in questa video lezione è contenuta una lunga serie di frasi scritte in italiano e che tu dovrai tradurre in tedesco buon divertimento Abbiamo mangiato carne con patate e insalata Lui aspetta da un'ora Lui aspetta da un'ora Ea vattet seit einer stunde Am cavallo veloce Am cavallo veloce Ea hat ein schnelles fett Ea hat ein schnelles fett Sto lavorando senza sforzo Sto lavorando senza sforzo Ich arbeite ohne jede anstrengung Dammi un po' d'acqua Dammi un po' d'acqua Rio de Janeiro E' una città di mare Rio de Janeiro E' una città di mare Rio de Janeiro E' una città di mare E' importante E' importante Es ist wichtig Es ist wichtig Sei felice? Bis du jetzt glücklich? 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 Camino